Atension. Vai dire, no xe normale. Ora ne trovemo doman.